Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иааиуа ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Асахьаҭыхҩы ииубилеи инамадан Аҟәа имҩаԥысуеит Александр Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәа Ахадара ахыбра асааҭ ахыхуп, аиҭашьақәыргылара нап аркхоит уи зкыз абааш. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанутәи аилатәара. Уи аҟны адепутатцәа актәи аԥхьарала ирыдыркылеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан. Уи азы рыбжьы рҭиит 27-ҩык адепутатцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 2018 шықәсазтәи Аԥсны ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект апарламент ашҟа инашьҭын ноиабр азы. Убри аахыс Жәлар Реизара абиуџьеттә хеилак аҟны изныкымкәа иалацәажәахьан адепутатцәа. Аԥсны аиҳабыра алархәны имҩаԥган ахеилак инарҭбааз аилатәара. Са схааны ари еиԥш ҳпарламент аҿы исымбаӡац. Абри апроект актәи аԥхьара азыҳәан, ҳахәаԥшра азыҳәан, акомитет, абиуџьет иазку акомитет иаднакыло ақәҵара азхоит ҳахәаԥшырц азыҳәан, аха уа ҳаанымгылакәа, хәҭа-хәҭала ишаны, изыхәҭоу аминистрцәа ааԥхьаны, абри зегьы иахьа уажәраанӡа иаагеит. Иара абиуџьет ахы аҵакы уаҩҵас адепутатцәа еилыркаартә еиԥш убыс ирымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иҳәеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ашьақәгылашьа шыҟоу. Позвольте представить базовые параметры бюджета. Ахашәала иртәуеит 10 миллиардки 502 миллион мааҭ, ахарџь 10 миллиардки 602 миллион, адефицит наӡоит 100 миллион мааҭ рҟынӡа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара 2018 шықәса рзы иртәуеит 4 миллиардки 292 миллион мааҭ. Уи ахәҭак аинвестициатә программа анагӡарахь идәықәҵахоит, иаанхо асоциалтә шәахтәқәа рышҟа. На 17-й год изменяется относительно 17-го года на 656 миллионов рублей. Дмитри Сериков убасгьы иазгәеиҭеит абиуџьет аҟнытә 3 миллиардки 512 миллион мааҭ ауалафахәы ашәара ишақәхарџьхо. Иааидкылан асоциалтә шәахтәқәа ирықәхарџьхоит 54% абиуџьет ԥарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба аинвестициатә программа анагӡашьа далацәажәо иҳәеит, 2019 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара хәҭак 18 шықәсазтәи аусурақәа рахь ииагахар шалшо. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смыр ажәалагала ҟалҵеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркыларц, уи ахәҭаҷқәа аԥсахрақәа рылагалазарц аҩбатәи аԥхьараан. 27-ҩык адепутатцәа рыбжьы рҭиит азакәан апроект актәи аԥхьарала адкыларазы. Адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит атәанчаратәи, асоциалтә гаԥсеи аџьаахьчареи, ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсеи арепатриациеи амҩатәи фондқәа 2018 шықәсазтәи рбиуџьетқәа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд абиуџьет. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Декабр мза 21 азы иазгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ипресс-конференциа амҩаԥгара. Аҳәынҭқарра Ахада рҭакқәа ҟаиҵараны дыҟоуп хыԥхьаӡара рацәала азҵаарақәа. Абри атәы аалыцҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. Иахьа Урыстәыла иазгәарҭеит Аконституциа амш. Абри арыцхә инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала. Есышықәса ари аныҳәа азгәашәҭоит атәыла азакәан хада аншәыдышәкылаз амш мацара акәымкәа, ажәларқәа реихьӡара аҳасабалагьы. Декабр 12, 1993 шықәса рзы Урыстәыла иаднакылаз Аконституциа аполитикатә еизыҟазаашьа ҿыцқәа шьаҭас ирзыҟалеит. Уи иалнаршеит атәыла ауааԥсыра рзинқәеи рхақәиҭреи рҭакԥхықәреи рырӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхыҩ ду, зыхьӡ адунеи иахыҵәахьоу, зусумҭақәа рыла аҟазара абзиабаҩцәа зыршанхахьоу Александр Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҟәа еиҿкаан аконференциа. Уи иалагаанӡа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны иааны иҟоу асахьаҭыхыҩ иҭынхацәа идикылеит. Ахҭысқәа рымҩаԥысшьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аԥсуа культура аҿиараҿы Александр Чачба илагала шдуз атәы. Ҳара ҳзы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟаз ауаҩы ду иҭынха Аԥсны иахьҳамоу, инаҷыдангьы иара хаҭала дыздыруаз, изааигәаз ауаа ҳадаҳкылартә алшара ахьҳамоу азы ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Для нас очень важно сохранить эту связь, создать все возможности для того, чтобы будущие поколения, наше будущее поколение знали бы об этом великом человеке, человек, который многое привнёс в культуру Абхазии, в её жизнь, для того, чтобы об Абхазии знали больше. Действительно, человек, прошедший очень сложный путь, но путь, который интересен и важен для абхазского народа. И я горжусь тем, что у нас есть возможность общаться с вами, те, кто непосредственно кровью связан с этим человеком. Александр Чачба имаҭа Демосфен Зайцев иҳәеит, иабду ҩышықәса ада Аԥсны дышнымхозгьы, игәы-иԥсы иуаажәлараҿы ишыҟаз, иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоуп Аԥсны иазкны ииҩуаз игәҭахәыцрақәа. Урҭ реиҳарак Аҟәа иазкын, иҳәоит Демосфен. Ҭабуп ахиҳәааит иахьа Аҟәа ақалақь агәаны иабду ибаҟа ахьгылоу азы. Абаҟа иану ианаԥхьалак иаразнак еилыркаауеит уи зызку, иҳәеит Демосфен. Иара убасгьы иҳәан, иахьа уажәраанӡа агалереиатә хыбра ахьыҟам угәы унархьыртә ишыҟоу. Уи азы Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит аԥхьаҟа агалереиа аргылара шазыԥхьагәаҭоу атәы. Санкт-Петербургтәи ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны ахантәаҩы Боча Аџьынџьал иҳәеит, Александр Чачба дахьынхоз аҩны амузеи алхзар, уи збарц азы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә Аԥсны иаҭаало асасцәа рхыԥхьаӡара шырацәахо атәы. Иара иусумҭақәагьы уаҟа ицәыргазар, даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Аџьынџьал. Абри ауаҩы адунеи ахьынӡанаӡааӡо аԥсуаа рганахь адунеитә доуҳатә культуреи иара ихәҭаала, зыхәҭаала згалаз иара аӡәзаҵәык иоуп. Иҩны амузеи убри ҟаҵаны иҟазар, ареклама ҟаҵазар, убри иара ахәҭоу, адунеи ахьынӡанаӡааӡо абри аԥсшьацәа ҳәа иҟоу, Франциоума, аныноума, избан урҭ ртәы акәын иара иҟаиҵоз, иааны ирбо иалагоит, иара аҩны иахҭнуҵо ахаҭа иарҳауа иҟало. Аиԥылараҿы ирылацәажәан Александр Чачба ииубилеи азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Александр Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазку аконференциа еиҿнакааит акультура аминистрра. Уи хықәкыс иамоуп асахьаҭыхҩы ирҿиареи иԥсҭазааратә мҩеи реидҳәалашьа аарԥшра. Акультура аминистр Эльвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш зыхьӡ наго ауаҩы ихцәажәара акырӡа шаҵанакуа. Убриаҟара идуун иара иҟазара мҩа. Ирацәоуп аҟазараҭҵааҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа иахьа иазыҟарҵаз адокладқәа. Александр Шервашиӡе ихаҭа 50 шықәса Урыстәыла дыҟан, 50 шықәса Франциа, ҩышықәса заҵәык ракәын Аԥсны даныҟаз, аха ихы зегьы, игәы зегьы Аԥсныҟа ихьан. Иара убасгьы Эльвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит, раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥгахо Александр Чачба иусумҭақәа 100 инареиҳаны рцәыргара. Ҳара араҟа иҳамоуп абри адунеи акультура аҭынха иадукылаша асахьақәа. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иара ацәыргақәҵагьы даара аинтерес цәырнагап ҳәа. Атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иналукааша аԥсуа сахьаҭыхҩы Алықьсандр Шервашиӡе Чачба ҳажәлар доуҳатә ԥсҭазаараҿ иааникылоит ҩашьара зқәым аҭыԥ. Аамҭа ҵацыԥхьаӡа иаҳагьы иҭбаахоит уи ихаҭареи ирҿиареи рымҽхак. Иара иԥсҭазааратә мҩеи иаԥҵамҭа хатәрақәеи рӡыргара ҳара иаҳуалԥшьоуп. Уи дахәҭакуп ҳара ҳкультуратә дунеи, ҟаза дук, хәыцҩы дук иаҳасаб ала, уи дахәҭакуп иара убас азеиԥш уаажәларратә цивилизациа. Ус дагьаанхоит шәышықәсала, хашҭра ақәымзааит Аԥсны аҵеи ду ихьӡ-иԥша аԥсра зқәым уи ирҿиаратә ҭынха. Зыԥсадгьыл аҿы анхара иахыбааз, абас ахьӡын Санкт-Петербургтәи ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны ахантәаҩы Боча Аџьынџьал иажәа. Уи аҟны иара дазааҭгылеит Александр Чачба ирҿиаратә мҩеи ихигаз ауадаҩрақәеи ртәы. Александр Константин-иԥа Чачба ҭаацәаныла Парижынтә Санкт-Петербургҟа даауеит 1910 шықәса анҵәамҭазы. Уи ус шакәу арҵабыргуеит декабр 19, 1906 шықәсазы Петербургтәи аимператортә театрқәа русҳәарҭа ахадара иҟанаҵаз аҭаҩра. Уа ус аҳәоит: адҵа иаҳҭоит асахьаҭыхҩы аҭауад Александр Константин-иԥа Чачба аопера «Фауст» аҩбатәи асахьа иҩычарц аказен маҭәахәқәа рыла, иусуразы 500 мааҭ изыхшәааны ҳәа. Инашьҭархх егьырҭ асахьақәагьы зҩычаз иара иоуп. Александр Чачба 24 шықәса ракәын ихыҵуаз ақыцә аник. Иԥсҭазаара ҩ-хәҭакны иушозар, Урыстәылеи Франциеи рыдҳәалан. Иусумҭақәа хәы змаӡам акы акәны иахьа уажәраанӡагьы иаанхоит. Иара иԥсҭазаара далҵаанӡа илиршеит урҭ рыхәҭак Аԥсныҟа раашьҭра. Иахьа ҳазхыҽхәо, иҳамоугьы дара роуп ҳәа ҳазгәарҭон аконференциа иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит аҟазараҭҵааҩ Боча Аџьынџьал иҭижьыз асахьаҭыхҩы Александр Чачба ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аӡыргара. Автор шықәсы рацәала Аԥсни, Урыстәылеи, Украинеи, Қырҭтәылеи уҳәа рархивқәа рҟны ҵҩа змам ахыҵхырҭақәа ԥшааны, иҭҵааны иҩит аԥсуа сахьаҭыхҩы, асценограф, асахьаркыратә критик Александр Чачба изку раԥхьаӡатәи амонографиа. Ашәҟәы асахьаҭыхҩы иҭыхымҭақәа рыла еиқәыршәоуп. Ари аҩбатәи аҭыжьроуп. Актәи аҭыжьын 1985 шықәса рзы «Аԥсҭазаара ду адаҟьақәа» ҳәа хьӡыс иаҭаны. Уажәтәи аҭыжьымҭаҿы иҟаҵоуп арҽеирақәа, ацҵарақәа, азгәаҭақәа. 1966 шықәса инаркны 20 шықәса аус зуан. Аус зуан архивқәа рҿы, Урыстәыла иҟоу архивқәа, Қырҭтәыла иҟоу, Ермантәыла иҟоу уҳәа, нас алитература, иара убри аамҭа иазкыз, аҟазара иазку ашәҟәқәа зегь срыԥхьеит. 92 шықәса рзыҳәан урыс бызшәала иҟасҵеит, уа ишьҭан. Ари ирдыруан зегьы, Арӡынба аԥхьа днаргыланы аинститут анҳамаз, уа ақьаад ыҟаӡамызт, ақьаад шсоулак ушәҟәқәа зегь ҭиуа ԥшь-шәҟәык ҟаҵаны иҟанӡа, 15 шықәса рыҩныҵҟала ԥшь-шәҟәык ҟасҵеит уаҟа. Аха абри Чачба итәгьы убра урыс бызшәала иҟан. Уи ҭсыжьуеит ҳәа сеиҳәон. Ус аибашьра ааҟалан, инеимгәабла ицеит зегьы нтәарак. Абри раԥхьаӡа ԥсышәала ауп шызҩыз сара. Ԥсышәала изҩыз ҭмыжьи уи инхеит. Ҿыцрақәа ацаҳҵеит, егьит, вообще, даҽакала иаҳа инышәынтәалан иҟалеит. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит атәыла амузыкатә культура зыхәҭа ӷәӷәа алазгалаз Лука Гаделиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵаразы. Аԥсны жәлар рҟазара аизырҳара иаларгалаз рыхәҭа ӷәӷәазы Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» асолистка Диана Корикба, Фатима Ханагәа, Шьаризан Чамагәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара иахагылоу асааҭ аиҭашьақәыргыларазы иаарласны аусурақәа хацыркхоит. Иара зҭагылоу абаа ахьажәыз иахҟьаны асааҭ аусура аанкылоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара еиҿнакааит акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрреи, аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәеи, архитекторцәеи аргылаҩцәеи еидызкыло акомиссиа. Акомиссиа ақәҵара инақәыршәан, иӡбан асааҭ зҭагылоу абаа аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Аҟәа ақалақь Ахадара ахыбраҿы иҟоу асааҭ зҭагылоу абааш акультура ҭынха ахьчара абаҟақәа рахь иаҵанакуеит. 1950-тәи ашықәсқәа рзы Москватәи ахеилак Аҟәа зегь реиҳа ицқьоу ақалақь ҳәа иԥхьаӡаны, зыӡбахә ҳамоу асааҭ ҳамҭас ианаршьеит. Убарҭ ашықәсқәа рзы ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизм ахадыргылеит ақалақь Ахадара ахыбра. Убри аахыс иара зҭагылоу абааш акапиталтә ремонт усурақәа амбаӡацызт. Акыр шықәса раахыс ахыб ақәа ахькылсуаз ихҟьаны, ахәтәы бааш ԥхасҭахеит, ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизм азнымкыло аҟынӡа. Аҟәа ақалақь Ахадара архитектуратә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Занҭариа иажәақәа рыла, ахаҿратә усурақәа ахәаӡом, иаҭахуп шьаҭанкыла аремонт азура ҳәа рыӡбеит иаԥҵаз акомиссиа алахәылацәа. Аҟәа ақалақь Ахадара иахагылоу асааҭқәа акырынтә иԥхасҭахахьан, акырынтә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥаҳгахьан. Уажәазы ҳара адҵас иҳамоуп иаҳа инарҭбааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амҩаԥгара. Апроекттә институт «Стройпроект» ҳәа изышьҭоу абри асааҭқәа рпроект аҟаҵара иаҿуп. Убри апроект ҳара ҳнапаҿы ианыҟалалак, аекспертиза ианахыслак, убысҟан ҳара ҳалагоит асааҭқәа реиҭашьақәыргылара. Хықәкыла ҳара ҳгәы иҭоуп аӷәы иалху аконструкциа аихатә конструкциа ала аԥсахра. Абааш ахәтәы ргылара шыԥхасҭахаз адәахьалагьы иубарҭоуп. Иубарҭоуп иара убас асааҭ маҷк ишхынааз. Насгьы акыр шықәсқәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгамыз иахҟьаны адәахьтәи аҭӡамцқәа ҷҷеит. Абарҭқәа зегьы еиҭарҿыцны иамаз аҭоурыхтә хаҿра азныжьны, асааҭ аусура еиҭалагоит 2018 шықәса аҩныҵҟа ҳәа ҳақәиргәыӷит архитектор ихаҭыԥуаҩ. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра агәҭынчымра ӷәӷәа аанарԥшуеит аҵыхәтәантәи аамҭазы зхыԥхьаӡара иазҳаз абылрақәа инарымадан. Аҳәарагьы ҟаҵоуп ауааԥсыра рышҟа ргәы рҽанызарц азы, еиҳараӡакгьы афымцамч аганахьала. Апресс-конференциа аҟны атема хаданы иқәгылан ахьҭақәа ҟалеижьҭеи ҳтәылаҿы абылрақәа акыр ишеиҳахаз атәы. Иазгәаҭан урҭ раԥырҟәҟәааразы ауааԥсыра агәҽанызаара ӷәӷәа аадырԥшларц шахәҭоу. Убас аҵыхәтәантәи ҩымз ирылагӡан Аԥсны аҭыԥ рыман амцакрақәа 25, аԥсыҭбара ҳәа акагь ҟамлеит. Абылрақәа ахьыҟалаз бжьы-ҩнык рҿы инхоз ауааԥсыра хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Еиҳарак ари аҩыза рыцҳара аҟалара зыхҟьо афымца мҩангага ицәаҳәақәа ахьажәызи еиуеиԥшым атехникатә мыругақәа рхархәараан, ашәарҭадара алыршаразы аԥҟаррақәа рықәымныҟәареи роуп ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Ақыҭақәа рҿы акыр шықәса ҵуеит ирымԥсахижьҭеи абри апроводка ҳәа изышьҭоу. Уа убри иахҟьаны ҩымзк рыҩныҵҟа ԥшьба-хәба ҩны иблыз ыҟоуп. Убырҭ зегьы-зегьы еиқәырхар ауан, амца амкыр ауан, ианаамҭазы иахәаԥшызгьы. Уажәы ахьҭақәа аныҟала, иара арԥхагақәа ҳәа иҟоугь, адәқьан аҿы ирҭиуа даҽакуп, уи иаҳа уиаҟара шәарҭа амам. Егьыс напыла дара рхала иҟарҵақәо нықәшәо ыҟоуп. Урҭ фымца иаго иаҳа ихьанҭоуп. Убри иахҟьаны иара афымца мҩаԥызго иазычҳаӡом. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит рыҩнқәа рҿы афымца мҩангага ицәаҳәақәа жәхьазар, машәырк рхылымҿиаарц азы ианаамҭоу ирыԥсахларазы. Аҳәара ҟаҳҵоит, иахәаԥшларц, ргәы рҽанызаарц, еиҳа еиӷьуп араион аҿы иааны, мамзаргьы иара ақыҭа хада иоума, рҭагылазаашьа еиҭарҳәар ишыҟоу афымца рыҩныҵҟа, аҩны аҩныҵҟа имҩаԥго афымца лашара ишаҟоу амашәыр шахылҵыршауа, абарҭқәа заанаҵы ирызҵаар иаҳа еиӷьуп, мамзар ушьҭан абааԥс аналҵлакгьы, арҽеира даара ихьанҭахоит. Апресс-конференциа аҟны иазгәаҭан, 2016 шықәса рзы иааидкыланы иҟалаз амцакрақәа рхыԥхьаӡара 881 ыҟазҭгьы, сынтәа ашықәс шнымҵәахьоугьы урҭ рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳау, 1034 рҟынӡа ишынаӡахьоу. Иҳәан иара убас ашәарҭадара аԥызҵо, амцакра шыҟалаз азы иаразнак адырра ҟазҵо мыругақәа, аиҿкаарақәа рҿы рышьақәыргылараан аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәозар, усҟан дара алицензиақәа шрырҭо. Амца арцәара азыҳәан, апрофилактика амҩаԥгара азыҳәан иаҭаху, насгьы иахьеидыргыло аргыларақәа изҿу, иаҭахуп абри асигнализациа ҳәа изышьҭоу, убырҭ иҟазҵо, ишьақәзыргыло, убырҭ дара ирымазароуп алицензиа. Алицензиа роурц азыҳәан иара иацуп аԥҟарра, убри аԥҟарра ианықәныҟәаны, ақьаадқәа иаҭаху анаҳдырбалак, игәаҳҭоит, ҳахәаԥшны, убыс абри алицензиа изышьҭоу азин раҳҭоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аӡынра аамҭазы ҳтәылаҿы лассы-лассы иҟало амцакрақәа реиԥш ауадаҩра рызцәырызго акы акәны иҟоуп дара рҿы ашәҟәы рыҽҭамгалаӡакәа ашьха ныҟәара ицо ауааԥсыра. Иазгәаҭан аҳаракыраҿы дара машәырк ианақәшәалак, урҭ рыԥшаара акыр русура шаруадаҩу атәы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы итрадициа бзианы иҟалеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҿареи ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟны реиԥыларақәа. Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысыз урҭ аиԥыларақәа руак далахәын ҳкорреспондент Енвер Арџьениа. Ахатәы бызшәеи амилаҭтә литературеи рыбзиабара аҿар дыркра ауп, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа хықәкы хадас ирымоу. Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵаҩцәеи реиԥылара аазыртыз араион аҵара ҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа илҳәеит, ари ахәылԥаз ахь ааԥхьара шрыҭаз алитературатә ҵкалам ԥызшәо араион ашколқәа зегьы рыҟнытә ахәыҷқәа. Анаҩс аиԥылара аҟны иқәгылаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу еиқәшәаз идирдырит ирҭаз рысасцәа апоетцәа. Уи аҽны арахь имҩахыҵит ҳреспубликаҿы еицырдыруа апоетцәа Терент Ҷаниа, Анатоли Лагәлаа, Гәында Сақаниаԥҳа, Заира Ҭҳаиҵыҟәа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Игор Хәарцкиа. Хаҭала апоетцәа ахатәрақәа еизаз рҿаԥхьа иқәгылаанӡа ажәа рыҭан аҿар. Раԥхьа ражәеинраалақәа ирыԥхьеит апоетцәа аҿарацәа, нас ажәа рыҭан араион ашколқәа рҵаҩцәа. Сиит сара ари қыҭан, салаҽхәоит уи сара. Сабдуцәа, урҭ рабацәа, рҭоурых аларсуп ара. Сара сжәындрыԥшьтәиуп, Кьараз салахәуп иахьа. Сабду, уи иабду Дамеи, далан, далан уи Кьараз. сара сжәындрыԥшьтәиуп, ари ақыҭа саҵеиуп. Исылшоит исазҵаауа, иасҳәарц сқыҭа ҭоурых. Ҳгәазырҳага хәыҷы Амира ашҭа дықәуп дкәыркәыруа, џьара дкаҳар ҳәагьы дшәо, ланду длышьҭоуп длыхьӡаӡом. Гәахәарыла иазгәаҭатәуп абаҩхатәра ҷыда змоу аҿар маҷымкәа ишыҟоу. Аха абаҩхатәрагьы ишдыру еиԥш аӡыхь еиԥш еиҵыхлатәуп. Убри шыҟало азы агәрагара унаҭоит анаҩстәи ацәажәара. Убас иқәгылаз апоетцәа ирҳәон ҳреспубликаҿы иҭыҵуа агазеҭқәеи ажурналқәеи рдаҟьақәа шаартхо аҿар рзы. Ажәеинраалақәа ирыԥхьаз ахәыҷқәеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аконсультант Заира Ҭҳаиҵыҟәеи аимадара бзиа роурц иҟаҵан раԥхьатәи ашьаҿа. Ахәылԥаз ибзоураны ахәыҷқәа ирдыруеит рыԥҵамҭақәа ахьынарышьшьра. Абри агәра унаргоит уи аҽны абраҟа зажәеинраалақәа ирыԥхьаз рахьтә иҟалап ҳәа ԥхьаҟа алитератураҿ зыбжьы ҿацагаша. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәаанырцә инхо Урыстәыла аџьынџьуаа рзы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва аиҳабыра апроект ҷыдақәа мҩаԥыргоит. Убас иахьа Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟны имҩаԥысит Аԥсны абжьаратә школқәа 13 аоргтехника рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Абжьаратә аҵараиурҭақәа компиутерла реиқәыршәара аус иацҵахоит иааиуа ашықәсазгьы. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абарҭқәа усқәа зегьы еиҿкааны иҟазҵаз. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу акомпиутертә ҵара аҿар рзыҳәа иаанаго зегьы ижәдыруеит. Акомпиутертә ҵара еиҿкааны иззымдыруа, зхы иазмырхәо аҵара дуқәа рҿы аҵара цәгьоуп. Убри аҟынтә иахьа акомпиутерқәа иҳарҭо хәба-хәба компиутер ҳарҭо. Уи даараӡа ицәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.